Atan nunda-yasen iḍelli, ass-agi ad nessefqed ma yella neṭṭef-d la taupe-nni i la yeqqazen tibḥirt. A Sidi, awi-d taqabact. Ǧuza ad nwali dagi. Kid les gants. Neṭṭef-itt-id. Ilina, ma yella neṭṭef-itt-id, am tefka ad tesmeḍ, tu vas mettre dans la marmite, d'accord ? D'accord ? Et tu vas la manger. Tu vas la mettre dans la marmite ? Iwa, tura atan la tettkemmil. Dagi. Dagi. Ur terni ara teɣzi ass-agi. Meɛna yezmer lḥal neṭṭef-itt deg yajina nniḍen. Puisque ur tɣiz ara akk anda nniḍen, yezmer lḥal neṭṭef-itt di tyajin. Xaṭer tigi, les taupes-agi, elles sont territoriales. Ad ṭṭfent un territoire, ad qqiment deg-s. Ur ttɛemmident ara i tiyaḍ ad d-ruḥent. Alors, ttɛicint d le couple, maximum snat. Ma yella, neɣ tettili tikwal yiwet weḥd-s. Ma yiwet weḥd-s i d-iruḥen, lmeɛna-s ma neṭṭef-itt aseggas-agi, ur d-ttuɣalent ara tiyaḍ alma d qabel, axaṭer le territoire-agi yettwaṭṭef. Alma d qabel ad d-ruḥent tiyaḍ, ad afent belli d ilem le territoire-agi, zemren ad ṭṭfent. Seg wass neqreḍ snat, après ad ruḥent. Après ad sliɣ ad tuxreḍ ar daḥ. Ah, atan teɣzed. Ṣafi, yezmer lḥal teṭṭef awal, ziɣ taqabact-nni a Sidi, tabranist. Non, ruḥ a Sidi. Ah, tagi tessuli-d akal, ṣafi tɛedda-d. Ɣas ma yeṭṭef-itt le piège neɣ ala. Ruḥ a Sidi, ad tixreḍ. Ah, attan tettwaṭṭef-d. Allez, là. Ɛud tura lkaɣeḍ ad tt-id-nsers, rǧu ad tt-id-nsers dagi. Ad tt-neṭṭef-itt. Il y a de beaux frissons. Ça ressemble à un petit nounours. Ouais. Ça ressemble à un nounours. Ça ressemble à un nounours. Tiens, tu joues avec. Tleɛbeḍ? Wah. Ad turareḍ yis-s. Rǧu ad tt-id-nessiken bien. Ad tt-id-nsers dagi ihi, bac ad tt-id-nwali. Wa d-nessefhem ciṭuḥ fell-as. Voilà. Kkes-iyi kan lqahwa-agi, abran, nessers-itt-id dagi. Ah, tura. Walit ifassen i tesɛa, les mains i tesɛa, tesɛa accaren. Ah, ccɣel n tlewḥin. Ata. Tesɛa aqemmuc-is ccɣel n yilef. Ur tesɛi ara allen, ha. Ṭṭer tettɛici kan ddaw lqaɛa. Mačči d tadɣaɣat. La taupe mačči d tadɣaɣat, ha. Tadɣaɣat teffeɣ-d, tettett iẓuran, tettett taxsayt, tettett akk les légumes di le jardin. Tagi ur tettett ara, tenna-d tettett kan iẓermeṭṭac, yakk taqurayin akk. Iḥermeččiren i lqaɛa i tettett. Ata. Daɣen tesɛa, isem-is, tesɛa nnefṣ n ssaɛa. Lukan ur tettett ara lqut, ad texdem une crise cardiaque. Ṣafi, elle est toujours, tesɛa toujours txeddem une course contre la montre, ilaq ad tečč, mulac ad texdem un arrêt cardiaque. Alors déjà, tesɛa les réserves, teffer les réserves. Atan taẓeɛkukt-is, atan taẓeɛkukt-agi-ines. Tesɛa des petits poils di tẓeɛkukt-agi-ines. Tettḥussu-yasen i les vibrations. Akka ad ilint les vibrations, ma tiliḍ deg ujardin, jamais tɛerḍeḍ ad d-tɣez neɣ d acu. Ata. Ça veut dire ur tezmireḍ ara ad tt-id-teṭṭfeḍ, à peu près, ad tt-twaliḍ la d-teqqaz kan, ad truḥeḍ ad teɣzeḍ zeɛma, ad tt-id-teṭṭfeḍ s telwaḥ neɣ d acu, nettat ad truḥ, xaṭer tettḥussu les vibrations, tettḥussu lqaɛa ma ixeddem walbeɛḍ s amkan-nni. Zoom-it bien. Nesɛa accaren. Il y a des petites griffes. Ouais, il y a des petites griffes, oui. Pour poser à terre. Ahan, nruḥ ihi, ad tt-nenṭel a Branis. Ad tt-nenṭel. Va l'enterrer ? Oui. D'accord. Parce que Ɛni nekkes-itt-id deg wakal, ad tt-nerr s akal. Akka ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ teɛǧeb-awen. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. U ad iniɣ tanemmirt i yigad yabunin. Qqimet di talwit, war tufat.